Yep. Oh my god, it's loud. It's loud in my ears. It's addicting it. Great. Oh man, it's working. Awesome. Minimap fixed north. That's great. I can work with that. -45 degree free rotation. The free rotation, I think. I don't want to retry your offset thing. Volume wise, it seems okay. Yeah, we're not gonna do Nightmare. Because I never played a Kiseki game before, and also I don't want to spend like ages and ages and ages just farming, and this game taking forever to go through because we have many Kiseki games to play. So I feel like a normal, I feel like just would be too easy. So let's do hard. We'll do hard. Please voice. Please voice. We got voices, guys. Oh my god, we got voices. Tōsan, osoi na. Kyō kaeru tte guildo kara renraku ga atta no ni. Shiranē wa shugyō de ōkoku isshū ryokō shiteru shi. ああ、つまんない。ご飯の前にもう一度、防術の練習でもしようかな。Get a practice with your staff. おい、今帰ったぞ。That's her weapon, I think. お父さん！ただいま、エステル。待たせちまったようだな。いい子で留守番していたか？ふふん、当たり前よ。父さんの方も何もなかった？魔獣と戦って怪我してない？おう、ピンピンしてるぞ。それよりエステル、実はお前にお土産があるんだ。おだけです。Hold on, guys. So you guys know that Van is she's pretty hurt, right? And she's in bed right now, and she can't really move or do much. And she probably tried to call me, like just her voice, but I couldn't hear her because of the game. So what she ended up doing? Hold on, I feel like my voice is a little bit intense here. Let's try that. So she called me on the phone. She's like, could you bring me whatever? So yeah, hang tight, guys. Be right back. We'll get back to this.
Okay, we're back. In fact, just give me a quick second, guys. I just want to do one thing before we keep going. Hold on, guys. Okay. Brought you a present. Honto? Tsurizao? Sneaker? Sore tomo boujutsu no dougu to ka? Sodate kata machigatchimatta kana?お前ね、女の子だったら服とかアクセサリーじゃないか？綺麗な服は好きだけど、すぐに汚しちゃうんだもん。アクセサリーも遊んでて壊したら嫌だし。それより伊藤さん、その大きな毛布どうしたの？ひょっとしてそれがお土産？お、鋭いな。よっと。え？ま、こういうわけだ。割とハンサムな坊主だろ。なんなのこの子。大きな声を出すなって。起こしちまうじゃないか。起きちゃうって、この子、生きてるの？He's still alive. Yes, he is. なんかぐったりしてるけど。手当ては済ませたから、もう命の危険はないはずだ。だがとりあえず休ませる必要はありそうだな。ベッドに運ぶからエステルはお湯を沸かしてくれ。ラジャ、よく寝てる。この子私と同じくらいの年だよね。こんな真っ黒の髪、私初めて見るかも。確かに見事な黒髪だな。ちなみに瞳はアンバーだぞ。それはともかく、そろそろ話してもらおうか。行く。この子誰なの？なんで怪我してるの？どうして父さんがうちまで連れてきたの？ひょっとして隠し子？お母さんを裏切ってたの？ He legit mates. Did you betray mommy? That's a weird thing. It's like I've never seen their mother.So I don't know if like she's died. She probably died. どこでそういう言葉を仕入れてくるんだか。シェラザードに決まってるか。うん、そう。まったくあの耳どし豆。この子は父さんも仕事関係で知り合ったばかりなんだ。まだ名前も知らなかったりする。仕事って遊撃士の？まあな。おっと、え、目を覚ますぞ。本当に琥珀色。ここは坊主、目を覚ましたか。ここは俺の家だ。とりあえず安心していいぞ。どういうつもりです？正気とは思えない。どうして放っておいてくれなかったんだ。どうしてって言われてもな。いわゆる成り行きってやつ。ふざけないで。カシウスブライト、あなたは自分が何をしてるのか。こら、怪我人のくせに大声出したりしないの。怪我に響くでしょ。誰？エステル・ブライト。俺の娘だよ。お前さんと同じくらいの娘がいるって話しただろ。そういえば
って、そんな話をしてるんじゃ。Stop jumping on him. He's hurt already. Oh my god, dude. 大きな声を出さない。わかったよ。でも、君の行動の方が余計に怪我に響くんじゃ。なんか言った？だから怪我を悪化させる。なんか言った？なんでもないです。ま、この家の中ではエステルに逆らわん方がいい。本気で怒らせたら俺もかなわんくらいだからな。そうみたいですね。ところであんた、なんか忘れてることない？ん？名前よ名前。私もさっき言ったでしょ？こっちだけが知らないのって悔しいし不公平じゃない。ま、道理だな。今さら隠しても仕方あるまい。不便だし聞かせてもらおうか。わかり、僕は。I already know that his name is Joshua. I was gonna say it has to do with airship for sure, because you know it trails in the sky. Like it has to do with the sky. So at some point, there's gonna be an airship. Man, this is my first Kiseki game. I'm super excited. I really don't know what to expect. Like, so many people have raved about these games. Not so much the Trails in the Sky games, but mostly the Cold Steel ones. But they're still all part of the same universe. And it's, I feel like it's better if I know all of the games, all of the story, too.
まぶしい。今朝の当番は父さんだったっけ。それじゃあヨシアはまだ寝てるのかな。起きてるみたいね。よーし、私も早く支度しよっと。I wonder who's the composer for this game. ヒューヒュー、やるじゃないヨシュア。おはよう、エステル。ごめん、もしかして起こしちゃった。ううん、ちょうど起きたところよ。でもヨシュアってば、朝っぱらからキザなんだから。いやお姉さん、思わず聞き惚れちゃったわ。何がお姉さんだか。僕と同い年のくせにさ。ちちち、甘いわね。同い年でもこの家では私の方が先輩なんだから。言うなれば姉弟子ってやつ。はいはい、よかったね。あー、なんか投げやり。でもほんといい曲よね。明るいんだけどどこか切なくて。他の曲も好きだけどやっぱりその曲が一番好きかな。あれ、なんて名前だったっけ。星のアリカだよ。そうそう、星のアリカ。ああ、私もハーモニカうまく吹けたらいいんだけどな。簡単そうに見えてこれが結構難しいのよね。君がやってる棒術と比べたらはるかに簡単だと思うけど、要は集中力の問題だと思うよ。全身を使わない作業ってなんだか眠くなってくるのよね。ヨシアもハーモニカもいいけど、もっとアクティブに行動しなくちゃ。ヨシアの趣味ってあとは読書と武器の手入れくらいでしょ。今時インドアばっかりじゃ女の子のハートはつかめないわよ。悪かったね、受けが悪くて。そういう君こそ趣味に偏りがあると思うけど、釣りとか虫捕りとかスポーツシューズ集めとか。いいじゃん、好きなんだもん。フィニッシュ for スポーツシューズ。っていうか虫捕りなんかとっくの昔に卒業したってば。本当かな。おい、エステル、ヨシュア。あ、父さん。おはよう父さん。朝食の用意もうできたんだ。ああ、バッチリだぞ。二人とも冷めないうちにとっとと降りてこい。了解。すぐに行くよ。ごちそうさま。お腹いっぱいになっちゃった。朝からよく食べるな。いいじゃん、食う子と寝る子はよく育つよ。まあしっかり食ってせいぜい気合を入れるんだな。お前たち今日はギルドで研修の仕上げがあるんだろう。うん、今までのおさらいだけどね。それが終われば私たちも父さんと同じブレイサーよ。もう子供扱いさせないんだから。ふん、まだまだ青いな。最初になれるのは準遊撃士、つまり見習いにする。